Вӑрман касасси, паллах, ҫӑмӑл ӗҫ мар. Йӗрки-меслетне те лайӑх пӗлмелле, унсӑрӑн тухӑҫлӑ та ӗҫлеймӗн, йывӑҫ айне те лекме пултаратӑн. Ку енпе конкурса хутшӑнакансен яваплӑхӗ тата пысӑкрах. Уралӑн тӗп хулинче Екатеринбургра иртнӗ 2018-мӗш ҫулти вӑрман касакан Раҫҫей конкурсӗнче тупӑшакансене тӗрлӗ енлӗ тишкернӗ. Бензопӑчкӑна сӳтсе сӑнчӑр тӑхӑнтартмалла, каялла пухмалла. Ҫакна йӑлтах вӑхӑтпа тумалла. Пӗренене пӗр тикӗссӗн касассинче те вӑрттӑнлӑх нумай. Тӗпрен татнӑ йывӑҫ шалча ҫине ӳкни лайӑх кӑтарту. Анчах та ҫӗнтерес тесен вӑхӑта та, касса ҫитернипе ҫитерменнине те, пӑчка мӗнле ӗҫлеттернине те, суран тавраш пулнипе пулманнине те шута илеҫҫӗ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ Йӑлӑмра пурӑнакан Артем Шашков ҫаксене пурне те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа хӑй тӗллӗн ӑмӑртакансем хушшинче виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Карели Республикинчи Александр Соколовпа Илья Швецов пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑнсене пайланӑ. Бензинпа ӗҫлекен пӑчкӑпа тӑрӑшакансен ушкӑнӗнче те Чӑваш Ен ывӑлӗсем палӑрнӑ. Пирӗн команда кунта иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Тупӑшӑва хутшӑннӑ 30 командӑран вӑрман касакан чемпионӗ пирӗн кӳршӗсем, Тутарстан ушкӑнӗ пулса тӑнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.